Torino. Vabbè prima dai meda puru eh. Prima che si vede che roba sia. No, era fermo da poco. Occhio! Ma la cinghia sta schiacciando là. Sta facendo bricchino. Magari, da qui, la batteria mi sta bruciando. No, molla, molla lui. No, no, sto facendo niente. Ma la cinghia Angelo, sta facendo bricchio la cinghia. Lo spariamo qualche posto. Non fa niente, non fa, perché sono nuove. E da me da prima, compreso, guarda. Eh. No, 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 no. Dopo l'arco. No. Questo è fulato, è giro da fuori. Andare, andare, vedi. Fammi su come. Perché la telefonata? Ferma da mo' perché no. Sta facendo fare, sta